Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran i d-uɣaleɣ diɣ ass-agi-ni ɣer-wen, akka la tettwalim, xilla i yi-d-iḍelben, nnan-d xedmeɣ-id les tartes au citron, aql-i lliɣ di ttiɛad-nwen, xedmeɣ-awen-tent-id, ha-t-a, ma nniɣ-awen, walit d'ailleurs amek i irkelli. La pâte-agi-ni, ama yack-itt, ama yack-itt, ama yack-itt, ssarameɣ d ayen ara wen-iɛeǧben, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ ad d-twalim yid-i, ad d-twalim amek i d-xedmeɣ la pâte-agi, amek i d-xedmeɣ la crème-agi, amek i d-xedmeɣ la meringue-agi-ni. Ad wen-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, c'est juste kan di leɛnaya-twen, di leɛnaya-twen, tagi-ni akken qqaren mačči d tin n bessif, d tin n nnif a Leqbayel. Nekkini ala xeddmeɣ lǧehd-iw, ara wen-d-xeddmeɣ tazmert-iw, di leɛnaya-twen. Xedmet-iyi lkuraj, abonnez, ǧǧet-iyi-d commentaire yelhan, xedmet-iyi ma j'aime, ihi tebɛet-iyi-d. Et voilà, ihi, la pâte, acu i neḥwaǧ? Neḥwaǧ dagini, sɛiɣ 135 grammes, 135 grammes n la margarine, akka. Dagini ḥwaǧeɣ tamellalt, yiwet n tmellalt, akked yiwet n tɣenǧawt, yiwet n tɣenǧawt n lmakla n sucre glace. Dagi ad ḥwiǧeɣ tlata tɣenǧawin n zzit, tura twalim melmi ara tent-xedmeɣ. Dagini, la levure chimique, c'est juste ḥwaǧeɣ kan taqamumt n tɣenǧawt kan n lqahwa, c'est juste kan bac akken kan ad ɣ-tefk, ccɣel ad tuɣal d tareḍbant, ccɣel ad telhu. Voilà, dagini diɣen takit, ṭṭfeɣ talimet, sqecreɣ-tt, xedmeɣ-tt le zeste n citron, icelman n llim. Et voilà, ihi dagini, acu ara zwireɣ? Ad zwireɣ la margarine-nni akked iqecran-nni n llim, bien sûr. Ad s-rnuɣ tamellalt-agi-ni. Bien sûr, tamellalt-agi toujours, nekk ssirideɣ-tt, ḥemmleɣ ad ṣebɛeɣ timellalin, ssirideɣ-tent. Voilà, ad rnuɣ sucre glace-nni. C'est juste dagini kan, tebɛet-iyi-d. Wigini, bon, wigi tura ad ten-id-ǧǧeɣ de côté, s leɛqel-iw. Bac akken ad ixleḍ sskeṛ-agi-ni, ilaq ad t-nessexleḍ mliḥ. Bac ad nerbeḥ deg-s, ad nerbeḥ lweqt, ad nerbeḥ, ayɣer ad t-nexdem s ubatteur. Voilà. Ad nmilanji mliḥ. Voilà, sxelḍeɣ-t qbel ciṭuḥ. Dagini tura ad s-rnuɣ tlata, nniɣ-awen-id tlata tɣenǧawin, tlata tɣenǧawin n lmakla, yiwet, d snat, d tlata n zzit. Tetteffeɣ-d la pâte-is ama yack-itt, ad kemmleɣ tura ad tt-rwiɣ alamma tefsi irkelli. Et voilà, rwiɣ-t-id akken iwata lḥal. Ahat, voilà. Ad yuɣal am la crème ara yuɣal, walit. Ma yack-it, ahat. Dagi tura ad bduɣ ad s-xedmeɣ lfarina. Voilà, lfarina tura ur zmireɣ ara ad wen-d-iniɣ, akken i wen-qqareɣ chaque fois, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ exact, exact lfarina acḥal. Voilà, dagini, nniɣ-awen, walit acḥal i s-xedmeɣ. Aha, walit acḥal i s-xedmeɣ. Ciṭiṭuḥ kan, ciṭiṭuḥ kan, ha-t-a. Ciṭiṭuḥ kan, taqamumt kan tɣenǧawt, c'est juste kan bac kan ad telhu bien la pâte-nni. Voilà. Ihi, ad tt-id-rewwiɣ akkagini. Alamma teṭṭef la pâte, ur tettirqiq ara mliḥ la pâte, balakut. Voilà. Akka, ad s-id-ttkemmileɣ lfarina alamma tewweḍ-iyi-d. Ur zmireɣ ara ad d-iniɣ exactement acḥal lfarina. Et voilà, dagini je préfère ad kemmleɣ kan s ufettus-iw. Ah, ur ntouche ara la pâte s ifassen-nneɣ, ça va pas. Voilà, s ufettus-nneɣ ay axir ara nẓer anda tewweḍ. Malgré taɣenǧawt-ihin telhu, mais ay axir s ufettus. Voilà. Mazal, mazal. Ayɣer i wen-d-qqareɣ ur zmireɣ ara lfarina, ad wen-d-iniɣ lfarina? Ama xaṭer tella lfarina yettessen, tella lfarina ur ntess ara. Diɣen takit tella tayeḍ, diɣen takit la margarine, diɣen takit, ça dépend la margarine tessexdamem. Kul yiwen wacu la margarine yessexdam. Aussi diɣen takit tella tmellalt, wa ad ixdem tamellalt tamecṭuḥt, wa ad ixdem tamellalt tameqqrant. Tfehmem-iyi-d, dagi d ajmuɛ kan ad tt-id-jemɛeɣ, mačči d anaru kan ad tt-ttɛerriɣ. Voilà, ttjemɛeɣ lfarina-yagi yellan di leryuf. Normalement, teṭṭef bien tura. Et voilà. Walit-tt amek tella. Mais ur tettilqiq ara mliḥ mliḥ, ala. Ad teṭṭef ciṭ bien iman-is. Am yack-itt. Voilà, dagini, win yesɛan aplaṭu ameqqran, ad yexdem deg uplaṭu ameqqran. Neɣ ma ulac ad yeṭṭef les moules-agini, ata, akka tettwalim les moules-agini. Ad neṭṭef akka ciṭuḥ, voilà. Ad tt-id-nqeɛɛed akk akka. Ad tt-nawi akka, akka ay axir. Xir ma niṭali-tt, voilà. C'est juste kan ur teṣbiḥ ara la pâte-nni tɛerqeqt mliḥ, ala. Ad naf acu ara nečč deg-s quand même. La pâte-agi ay ack-itt, la pâte yeɛni, la pâte les sablés ay ack-itt. Voilà. Nsiɣ kan amek ara tt-id-qeɛɛdeɣ akk akka. Voilà, anda akken walaɣ terqiqet, ad s-rnuɣ ciṭuḥ. Voilà, wagini yeɛni ulac win ur nessin ara akkagini. Voilà. C'est mieux. Xir ma niṭali-tt irkelli. Lukan d lmul ameqqran, nezmer ad t-nexdem akk, imir ad t-id-neqleb. Ma d ayla akkagi d timecṭaḥ, ay axir akkagini. Hata. Voilà, hata. Yalla, ad tent-npiki akk akka. Walit tura tahni, awen-d ur d-yettcuf ara neɣ. Voilà, ad kemmleɣ akk tigini nniḍen, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Et voilà, atan akka tettwalim ihi, xedmeɣ-tent irkelli. Teẓram acḥal i yi-d-iffɣen? Ffɣent-iyi-d 12, Allah ibarek. Yerna twalam-d acḥal xedmeɣ. Voilà, win yebɣan ad ixdem le double, atan ad ixdem, ad idubli. Voilà, digini tura ad tent-ǧǧeɣ de côté, ad steɛfunt ciṭuḥ. Imir am akken xedmeɣ la pâte-nni, ur ǧǧiɣ ara la pâte ad testeɛfu, neɣ, c'est juste imir i tent-xedmeɣ, i d-twalam, voilà. Dagini tura ad tent-ǧǧeɣ de côté, ad d-uɣaleɣ ad xedmeɣ akk aya wigini nniḍen, ad xedmeɣ la crème-nni, ad xedmeɣ la meringue-nni. Dagini, pour la crème-nni ara nexdem daxel, acu neḥwaǧ? Neḥwaǧ rebɛa tmellalin, rebɛa tmellalin, tebɛet-iyi-d, rebɛa tmellalin. Rebɛa tmellalin-agini, snat ad tent-xedmeɣ yurkulli. Ma yella d snat nniḍen, ad kkseɣ kan awraɣ-nni ines, amellal-nni n tmellalt, ad t-ǧǧeɣ, ad xedmeɣ yis ayen nniḍen. Dagini sɛiɣ sskeṛ. Akka ala tettwalim, dagi sɛiɣ sskeṛ, 120 grammes n sskeṛ, 120 grammes n sskeṛ. Sɛiɣ dagini 30 grammes n la maïzena. Akka, dagini diɣen takit qasseɣ-d le jus-nni n llim, n le citron-nni. Acḥal ḥwaǧeɣ? 150 grammes n le jus n citron. 150 grammes n le jus n citron. Akka. Ma yella d la margarine, la margarine ḥwaǧeɣ 120. La margarine ḥwaǧeɣ 120. Hata. Sefsiɣ-tt-id, ilaq ad tefsi. Le jus-yagini, sɛiɣ 150 grammes, weznet-tt kif kif, 150 grammes. Sskeṛ, sɛiɣ 120, nniɣ-d rebɛa tmellalin, 30 grammes n la maïzena. Ssarameɣ tfehmem-d, voilà. Dagini tura acu ara xedmeɣ? Ad kkseɣ akkagini. Ad d-awiɣ tin deg wacu ara d-xedmeɣ. Ad xedmeɣ si leɛḍil timellalin-nni. Bon, nniɣ-d timellalin, ad nexdem snat. Snat, ad tent-nexdem irkulli. Voilà, ad tent-nexdem irkulli. Ma d snat nniḍen, ma d snat nniḍen, ad kkseɣ kan awraɣ-nni, amellal-nni, ad kkseɣ akkagini. Voilà. Hata. Voilà, ad syiɣ ur gezzmeɣ ara la vidéo. Voilà. Voilà, amellal-nni, ad nexdem yis la meringue-nni ara nexdem sufella, ur ten-nḍeggir ara. Voilà. Hata. Voilà, dagini acu ara s-rnuɣ? Ad s-rnuɣ sskeṛ-nni. Nniɣ-d rebɛa tmellalin, ḥwaǧeɣ sin iwraɣen akked snat irkulli. Dagini rniɣ-as 120 grammes n sskeṛ, 120 grammes n sskeṛ. Voilà, ad t-rwiɣ dagini akka. Et voilà, rwiɣ-t dagini almi yefsi sskeṛ-nni. Mačči akkagi nennuɣ tanumi nxeddem-itent, mi nekkini wwiɣ-awen-id ass-agini l'astuce nniḍen. Dagini ad ṭṭfeɣ llim-nni s tesmara. Voilà. La maïzena-nni. Voilà. Nniɣ-d la maïzena, xedmeɣ 30 grammes la maïzena. Le jus, le citrouille, xedmeɣ 150 grammes. Voilà. Ad s-rnuɣ dagini, nniɣ-d la margarine 120 grammes. Voilà, dagi tura ad ten-xedmeɣ akk akka ɣef tikkelt, ad ten-rwiɣ akk mliḥ, mliḥ, diɣen dagi ad xelḍen yakk. Et voilà, dagini rwiɣ-t yerkulli, sxelḍeɣ-t yakk bien. Voilà, ad t-serseɣ ɣef lgaz, ur d-ttekkseɣ ara afettus-iw fell-as, ad xedmeɣ akka, akken kan ara yebdu ad d-ittengaḍ, ad d-ittuɣal d azuran, ad t-id-kkseɣ. Voilà, ha-t-a, serseɣ-t ɣef lgaz. Ad xedmeɣ akkagini. Alamma, c'est juste kan, yeɛni, ur yettɛeṭṭil ara. C'est juste kan, ur d-nettekkes ara ifettasen-nneɣ, d ayagi. Voilà, yebda-d ciṭuḥ, ha-t-a akken ad tettwalim. C'est juste ur ttekkseɣ ara kan i wen-nniɣ, balak atan ad tekksem ifettusen-nwen, neɣ ma ulac, ad wen-iṣubb akk d akessar. C'est juste kan, ur d-nniɣ ara awal-agi-ni, sneqset-as mliḥ, mliḥ i lgaz ad yexdem, parce que ilaq ad wwent tmellalin-nni. Voilà. Ilaq ad wwent tmellalin-nni. Ṣafi, senqes mliḥ, mliḥ i lgaz, surtout mi ara d-yebda akken yettekras. Voilà. Ha-t-a. Walit amek ara yebdu ara ixeddem. Aha. Voilà. Mais ur d-ttekkseɣ ara afettus-iw, toujours ur d-ttekkseɣ ara afettus-iw. Mais ad t-nergu akkagini s tmes tamecṭiṭuḥt kan bac akkenni ad wwent tmellalin-nni. Et voilà, walit amek i d-uɣal. Aha, aha. Voilà, ad tt-id-kkseɣ dayen. Et voilà, dagini ad tt-id-nekkes ar lḥaǧa. Ad tt-neǧǧ daxel tkaṣarant-agini, ad tt-neǧǧ ad tismiḍ. Alamma kksen-as akk iraggen-agi qbel. Ad tt-nerr s afrijidir. Voilà, akken tettwalim. Voilà, voilà. Dagini, c'est juste mi ara nexdem akka, am les crèmes-agini, ad s-t-nexdem akkagini. Papier kan, tapuciṭ n plastique. Kul yiwen, mačči alamma d win ur nesɛi ara lpapier-agini, ilaq ad ḥad yazzel ad d-yaɣ. Ad nexdem xas tapuciṭ, l'essentiel ad tili tenṭeḍ akkagini akka, ad tt-nsenṭeḍ akka gar wagi, voilà. Bac, ẓer ma ayɣer i s-nxeddem akka, bac akken ur txeddem ara la couche sufella d taqurant, neɣ ma ulac la couche-nni sufella ad tuɣal d taqurant. D ayagi kan, mačči ɣef wayen nniḍen. Voilà. Ihi, ad tt-ǧǧeɣ de côté qbel alamma tsemmeḍ ciṭuḥ, mi ara tt-rreɣ s afrijidir. Dagini tura ad uɣaleɣ ar la meringue-nni. Surfet-iyi, ara s-nexdem sufella. Dagini sɛiɣ snat-nni iwraɣen-nni n tmellalt, akken i d-twalam zgelli kkseɣ-ten-id. Acu ḥwaǧeɣ dagini? 200 grammes n sskeṛ, 200 grammes n sskeṛ. Dagini tura tebɛet-iyi-d, tebɛet-iyi-d, parce que xilla i ixeddmen la meringue-agini, c'est juste s wagi kan ad tt-id-salin. Non, winna yettuɣal d akuftaw, ur yettewwa ara. Init-iyi-d amek ara nečč awraɣ-agini n tmellalt, imi ur yewwa ara. C'est juste dagini qbel, dagini ad t-id-ssefsiɣ kan, ad syiɣ, ayma, semḥet-iyi, ad ssefsiɣ akka ciṭuḥ sskeṛ-agi. Voilà, tebɛet-iyi-d dagini. Et voilà, dagini, c'est juste kan, xedmeɣ-as kan akkagini, ad t-id-ssefsiɣ ciṭuḥ. Acu ara s-nexdem tura? Ṭṭfeɣ, d'ailleurs, ṭṭfeɣ-d dagini takasrant-nni kan deg wacu d-xedmeɣ la crème-nni. Wellah ma ssardeɣ-tt ula d tarda kan, ur tt-ssardeɣ ara. C'est juste xedmeɣ-as aman, serseɣ-tt sufella n lgaz. C'est juste kan, rǧu ken-id-awiɣ ad twalim. Et voilà, ata, ḥadret, ciṭ n waman kan, ur ilaq ara ad ɣ-d-tucin waman-agini lqaɛ uḍebsi-agini. Hata. Voilà. Aha. Ad nexdem akkagi alamma nḥulfa-yas i sskeṛ-nni ifsi yerkulli. Voilà. Hata. Ḥadret kan aḍebsi-nwen ma ur yeṭṭerḍiq ara, neɣ ḥadret ad d-ittuci dagini, ad d-ittucin waman. Neɣ mulac ad yeww wagini. Voilà, c'est juste kan akkenni un bon moment, mačči un bon moment, ciṭiṭuḥ kan akka n lweqt, ad tḥulfum i sskeṛ-nni ifsi. Ur ttekkset ara afettus-nwen, rewwit-tt kan. Voilà. Et voilà, kkseɣ-t-id, ǧǧiɣ-t, ffɣent akk iragen-nni n lḥamu-nni, mačči alamma yessemḍ mliḥ mliḥ, c'est juste ǧǧiɣ-t akkenni waḥed 5 minutes, ǧǧiɣ-t, kkseɣ, mi t-id-kkseɣ, ad yismiḍ ciṭiṭuḥ, après ad neṭṭef abatteur. Slet-iyi-d, dagi abatteur ilaq ad yizdig wagi. Parce que mu yezdig ara wagini, ilaq ad yizdig. En plus, ilaq ma tessirdem akkenni, sefḍet-t mliḥ. Akkagini, voilà, tura ad t-id-saliɣ. Hata, voilà. Teẓram dagini ma ara txedmem, ala, walit, walit amek yuɣal, walit. Teẓram am chewing-gum. D'ailleurs, dagini ara teẓrem la différence gar tin akkenni ara d-saliḍ kan akkenni. Voilà, walit amek tuɣal d tazurant. Teẓram, alamma iqerḥ-iken ufettus-nwen. Voilà, walit hata. Lukan ur t-id-nseww ara, twalam amek yettuɣal, ccɣel yettuɣal am ukuftaw. Wagini, ala, wagi yettuɣal am chewing-gum, ha. Walit, ha. D'ailleurs, walit amek. Ma nniɣ-awen ay ack-itt, ay ack-itt. Et voilà, tagi diɣen tagi ad tt-rreɣ diɣ de côté. Tura, acu ara xedmeɣ? Ad ruḥeɣ ad ssewweɣ, ad rreɣ, isem-is, ad rreɣ la pâte-nni ad teww. Et voilà, la crème-nni tuɣal-iyi d tasemmaḍt, ha, akka tettwalim. Ad s-kkseɣ wagi. D'ailleurs, mi s-tekksem lkaɣeḍ-agi-nni, walit ad tt-tafem d taqurant, ur ttaggadet ara. Acu ara nexdem? Ad neṭṭef abatteur, toujours abatteur. Ad tt-nergu, ad tt-nergu, alamma tuɣal d tarḍbant, alamma tuɣal la crème. Aha. Voilà, walit amek i d-tuɣal d taleqqaqt. Twalam amek i d-tuɣal d taleqqaqt, tuɣal d amaya ack-itt. Voilà. Voilà, ad kkseɣ akka tura. Et voilà, dagini wwant-d, ma nniɣ-awen wwant-d d ttewḥid, d ttewḥid, ata, déjà di rrif ad sent-teṭṭfeḍ akkagi, walit amek la pâte-nsent. Ay ack-itt la pâte-agini. Voilà. Tura ad d-ṭṭfeɣ, kul yiwet ad s-rreɣ lḥeqq-is, ad s-rreɣ, voilà, akkenni taɣenǧawt neɣ plus. Dagi tura kul yiwen amek iḥemmel, wa ad s-ixdem aṭas, wa ad s-ixdem ciṭuḥ. Walam-iyi-d acḥal i d-yeffɣen, acḥal i d-nniɣ ffɣent-d, yiwen, d sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya, tesɛa, 10, 12 i d-yeffɣen. Voilà. Ihi, ad tent-id-kemmleɣ, ad tent-id-ɛemreɣ akk akkagi, ad uɣaleɣ ɣer-wen. Et voilà, anta xedmeɣ-tent-id akk, ṭṭfeɣ-d la meringue-nni, xedmeɣ-tt-id akkagini. Dagini tura kul yiwen ad tt-ixdem akken i s-yebɣa. Voilà. Kul yiwen ad tt-yeɛmer akken i s-yehwa, ur décorer, c'est juste kan nekk ad xedmeɣ kan akkagini. Voilà. Et bah voilà, walit amek i d-ffɣent, ma nniɣ-awen ffɣent-d d ttewḥid, d ttewḥid, hata, akka la tent-id-tettwalim. Voilà. C'est juste dagini, acu ara sent-xedmeɣ? Acu ara sent-id-xedmeɣ? Dagini, win yesɛan acalimon, ad yessexdem acalimon. Wa ma yella win ur nesɛi ara acalimon-yagini, ad tent-yerr ar daxel uplaṭu, ad tent-yerr ar daxel n lfur, ad tent-yecɛel, ad yecɛel i lfur deg winna n sufella kan. Nekkini, comme sɛiɣ acalimon, voilà, ad ẓẓaẓeɣ kan akkagi, ugadeɣ ɣef uportable, voilà, ata. Ah, c'est juste kan. Aha, voilà. Nḥader kan ur tent-id-nesruɣuy ara. Twalam amek ara d-tteffɣent? Voilà, ad tent-id-kemmleɣ yakk akka. Mbeɛd kan. Voilà, ad tent-id-kemmleɣ yerkul, ad uɣaleɣ ɣer-wen. Et voilà, walit amek i d-ffɣent, ma nniɣ-awen ffɣent-d d ttewḥid, d ttewḥid, d ttewḥid. Ssarameɣ d ayen i wen-iɛeǧben. Voilà, akken tennuɣem tannumi yid-i, ur zmireɣ ara ad qqimeɣ ur wen-d-ttiliɣ ara yiwet zdat-nwen ad tt-twalim. Malgré akkenni mazal-itt teḥma ciṭuḥ, isem-is la meringue-agi, ilaq ad tuɣal s afrijidir, mais ass-agi ad wen-tt-id-gezmeɣ. Voilà, c'est pour ça wen-d-nniɣ mazal-itt teṭṭef ciṭ iman-is. Walit, xedmeɣ wagi. Oh là là. Voilà, walit ar la pâte-agi-ni, ha, walit ar la pâte-agi-ni, yeɛni rien à dire akk fell-as. Voilà, ssarameɣ d ayen i wen-iɛeǧben diɣ ass-agi-ni. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen s tussda imi d-teqqimem yid-i almi d taggara n la vidéo-yagi-ni. Tanemmirt-nwen s tussda. C'est juste kan akken i wen-qqareɣ toujours di leɛnaya-twen. Win umi yeɛǧeb wayagi i d-xedmeɣ, xedmet-iyi lkuraj, abonit ɣur-i. Tanemmirt-nwen s tussda. Ar tikkelt nniḍen diɣen takit.